Manamok kami. Ako pa'y ngadlaw, mga ikasinamon mga taga-Eastern Visayas, mga ikasinaton mga waray ngan labi na gihapon ng mga kana ng mga kayak nun. May buntag sa atong tanan, diha mga taga Southern Leyte. Yan na adi kami yan na dagami para itong atong serye, itong atong kultura anwaray. Yan, adi bisita namon ni Congressman Dam Noel, ni Nanay Letty. Well known nga naghihimo, ang pinakamarasa nga pinakakilala niya para di mo imbinagol din ni Leyte ganito nga yung produkto kung dem na abot na ilingat ba focus na lapit ito na atong kalibutan kaya mo tagdadaray ni para pasalubong Asya good. aton ano ka pa yung binagol nga hin chocolate moron so yan na i-discuss natin liwag nga natin dati na mababaruan natin yung tinatawag mga suki ng mga viewers mababaruan nila kung ginaano itong baga pagproseso at paghimo hindi na pinakamarasa ng pinagul. Kaya duwa po na hindi ka-klasikong. May ada ordinary, may dalawang special. May langayan sugad. Di kami yan di ka kukurian. Kay, di ba kinanglan mo bagol? Oo. Doha na dali rin nga rin ha? Bagol kanina, ginapot-kaputan. Bagol. Ito sa Popoy, ito sa akon. Parang mga first timer ano di ba mong pagkakaunin nga pinakamarasa nga binagol nga ato nagpo-promote yan. Amoy ni iton Pero bagol. ginbabas ni kapat yan dahon na nalito. Itsulog din amot kakaunon, diri upod iton bagol ha. Yan, iton amon mga ulo ni Congressman, por pareho lang. Pero Sana. amin ang mga gihigog mailot yung mga bagol. Amon Italian. Hain din hit gin gagamit para. Papanitan man ito. Ginaano pagpanit. Ginaano pagpanit. Sige daw. Para kumita lang at mga Diriton. viewers. Para ano. So ini makatol ini. Itpostura ni kung alagi-dagi din itong badyan nga ang magkatol dito atong adahon. Ginuto din wala na yung gamit. Ayun na. Amo na itiya. Busag na yun. Ano din busag? Ha? Sige daw. Kaya di man. Ha? Okay mga suki natin yung mga viewers amoy nito na Ba? Italian main ingredient nga ginggagamit paghimo iton ang pinakamarasa natin yung binagol din nga dagami. Matig aman ini. Umutig ah. Ay la, mga 2 ka tuig. Mga bara kami. Oo, masaya ka, ikaw na la. Oo. Di kaya. Paano man ni masasabtan niya amo na guditi at baga pinakaunod. Balit, oo. Labusag. Pareho man latit sura. Ini. Susugaron mo, kundi na makatol, pwede na. Ini mga truk-truk sa kanadi. Kanadi. Mano, may bat pastura na no. Oh. Hindi man namin ni panik ito. Adi maray na di. Okay. So amo na ito. Pinanglan plain white na good. Oh, maray na ito. Waray nan baga mga dat. Kung ano ini, hinuhugasan pa niya pinapamara. Sige, din man. Daw. Di man. Ini pinaparos. Marami ito nila. Mabirik man iniya. Kasi namon mga taga-Eastern Visayas awat to naton ikaduha nga Makatulgod man. pagproseso iton aton paghimuan naton binagol. Oh, Dinadagamit makatulgod kinahanglan natin karuson an aton talyan
para luwat maging pino nga masunod lang kita nato ikatulong nga proseso. Damo gud man ano nakuan. Anad to gid mamano-mano. Oo. Yan at least may da nakita hini mas malaksin at baga. Pag high-tech na ila kung high-tech na ila pagkuan kay na ano ka pa di electric nga makina. Ganyan ang punto mga kasangkayan. Margarin. Ari na kita ni katulong nga proseso kung ginaanon paghimo naton pinakamarasa nga binagul din nga dagami. Ipapakita ni Naileti kung ginaano iton pagsagol iton mga ingredients para Di. maging marasa. Kap, akot makuan tututluan la ako. Mabiste kay Congressman. Anay, ini nga kadamo, ini nga aton mga kadamo sakto ini nga proportion. O, ini eksakto na ini. Oo. Dire kay damo ito niya. Sobra. Sige la, waray. Pilit ito naging powder. Pilit na naging pilit powder. So may nakita uupat Congressman yung ingredient. Ini amin yan vanilla, Yeah. condensed milk. Yan adin naton biniling nga talyan. Adin margarin. Adin margarin, Margarin, may Natunaw. tapangin margarin tapos tunaw, kung adto nga busag. nga pilit nga powder. gig-grind. Gigiling na. So, ano una nga proseso? Sugad adin na ini. Pwede na ini. Ibubutang na. Ibubutang ko ini tapos Adi man. tisugad la. Pwede huwad mo katanan. Kay huwad, pwede ba? Pwede. Huwag kay sakto na kuno nga ratio yan ha, itsukul. Ito, kay good ti pa kita. Kap, di ba? Ugol ini oo. Ginaasay tayo ni. Diri tayo ni gin... Di ba? Diri tayo. Matar lang talagod ti. Asya na. Kong. Yan ay leti mga pero nakatuwi gini ngayon pag mo hini nga aton na binagul. Pira 40 plus. 50 plus. Kay edad naton. Oo. Katapos ini, Kasagulon na. O kayon. Oo, pwede. Adi lugot mo peg ukay adi. so ikakadita na. Pwede kadi nga. Tanan. Margarin, oo. In nga margarine, sunod it condensed milk margarine. Wow. Tapos, Ito ni tig ukay na la. ini na, iguukay. Yan, Oh. May dapat Halo-haluin mo boss, halo kay ube. Kaya mo it na para sa basta ginahalo-halo. utangan powder. Tapos, powdered nga pilit. Guti ay lang. Vanilla. Maduhalay ni kasugan ma. Duha ka tagok. Ina. Ginahalo. Habang inigin na ginahalo-halo ni Congressman hindi nga aton mga ingredient ano para iton paghimo iton binagul. Gusto lot naton ipasabot ha aton mga suki nga mga televiewers labi na good iton labot la iton binagul nga iragi promote ni dagami bayad luwat hera marasa nga chocolate Ano ito? ron nga ginihimo gyapon ni Naileti dinhi dagami. Kap, Oh, sabaw ini. Anot. Bas ikaduha na hatok. Atibas, ikaduha. nga hatok kan Anhatok. O, bagal lang ngayon eh, kung naluto ka manok. Manok o An ikaduha anay, di ba? An urhi, amon na, awan una, amon urhi. Gulo-gulo! Okay na ito nga kahalo ni Congressman. Hindi pa. Kasabawan pa. Okay. Mapasuman ano? Pasok-pasok. Oo. Kaya napasok kanina. Napasok ka pa ka na. Di lang nagsasaba, pero napasok ako. Sige lang Congressman. Pare kaso, Ikaduha na napasok. pare kasi siring liwat. Okay di. Sorry lang. Anay na good. Sorry. Tanggal na daw ito. Kaya nung kinangga. Okay, may dapa. Salamat sa Diyos. Umeda pa. Ha? Kukuro Santana, amo to permit una. So may cross anay, siyempre, orasyones. Amo to una, permit. Dito pwede kalin. Ako dito sa. Oo. Okay. Ito, tumutangan ito. Tutuyan na ako. Pay. Ha? Yan. Amo na ito ya. Oh, masugat. Kawiton nimo. Magataga ice cream. Abagalan niya dolce and gelato, ano? Katapos ihahatag nimo ito niya dihakon. Yeah. Oh. Pagkarotong yan pura na. liwat sa sugaron. Ano man, mababaro ka. Dito ka, Kap. So, inyak ging Korean, guti. Okay. Okay,
Kon nasa ko din. Kap, sugad gyud ito ha. Tanan nga yung bubuhat. Uy, Kaya pustiso na kakarit. tag-ngipon. Kung hindi madara, kayo pati ngipon upod. Wala, kakarit. Di rin pwede ito rin ngipon, ano? Ano yan ang good man? Okay, anay. So, it proseso. Di rin kaya powers. Kaya ko niyan. Ako, kaya ko. Sige ha. Ako na yung puti, sugat. Gutela. Kuhan. Sugat, lahit, sugat. Kuhan. Diba? Twisty pad kong Krisman. Tapos, adi. Next na. Duha. Tangila dumuwala. So, kung sigun mano, kung kauman natin pagputos, lulutungan pa ngayon. Susunod pa itong karne. Susunod pa. Mga piralot ka oras. 6 hours lang. 6 hours? Ano, natitang ka oras. Ano ba dyan kayo? May na tubig. Oo, patupong ang tubig ng pinakol ko. Ano ka na mo? Puno ka pang tubig. Sugat gat. Pagkakaturog mo, dara mo ito. Dili na. So, Kawitan sugat to. di rin ba damo yung enduro? Sakto ito, sakto ito. Sakto, oh. Ah, birik. Sige lang. Mano may pagyanan ko lang, yung mga curious lang. Kung kaihan ni mga baraghigot din nga itong binagul, waray magnihon ng ngipon. Waray, kay baga, Sige ninalagaan. Ginagawa tanong. Oh, Kay ikuha ni trabaho. man. So dito mga kasangkayan, kadagmit yun ka automatic itong paghimo, pagputos. Itong aton binagul din na dagamit. Kap, magsusugad na lang kinedik, magsusugad ito ha. Magamakuri. Di rin mamay kung itong pagputok, uho. Bumati kat America's Got Talent. Gusto mo umapi? Pinakamalaksi. Maharayo kita kongreso. Pagputok. Ha? Maharayo kita. Di rin taro mamay. Wala niyo kita ha. Dapat makita niya, nagbabarubal yan ang higot niya, di ba gaban? Nagtatahi ka. Bagay nag-i-stitch. Ang kakakarit ni mo, ngipon lang ang gingamit yan eh, ano? Ha? O, maupay daw ano. Alay, manaliti, ito nga unang kauras kapag sunod naton, ano taton bagad aton sunod it kaldero para maluto ito naton binagul. Oh, may siyempre may sabaw nga tubig. May sabaw nga tubig. Talaga, Gina- Tupong lang. Oo, tupong ang tubig. Bagan gin-system mo ya. Oo, basta. Ah, Unang kauras. amo na ito. Unang kauras. Oo, manluto na ito yan. So, waray problema kung hagasol or hakahoy, gagamit ko basta. Alam niyo Unang na kauras. sakto. Kahuman ang pag hinulat nato nanunog ka oras ang pagsunad hininga aton marasa nga binagul adi Tanggal na natin ang ang finished product ni Naileti. So makikita naton nakapak na inihin maupay, mahigot, makikita naton yan. Adi liwat, ipapakita Amo ni nak ginhimo. Oo. Ha? Amoy niyan iya baga ginukay-ukay kanina. O, adi na. Ipapakita ha iyo ano itong sulod dito na aton marasa nga binagol. Take note ha, pag pa-remind lining, nga diri upunit bagol pagkaon. Bay ka mo malipat. So anay na good, Manaleti. Latik ini nga adig baw. Alta sa kub. O, diri kay abot nga o, ini ang talyan na ini. Amo ni nagsugad-sugad naton. Ang latik at abot nga. Oo. Kap, matinaw ako ha. Okay, wala sige kong para mas... Pero diri pa yan special. Dere pa ordinary letter yan. Kaya mga kasangkayan ang tinatawag nilang special, may ada iling amo sagol yan. nga bunay, Latik. bunay nga dihin tableyan o naileti. At tupag-ut nga. Marasa good. Nagulat ka na napakayak nun. Marasa. Waray man mag-ibat rasat binagol, maihan nga marasa. Amo lagi yung papalit. Di man kakaniunit tao Tinood. kung diri ya marasa. Remember, 40 years na din ni Kap, no? Oo. Nga, abot yan na, kita nga tanan, pag-uhuli natin, itat mga kabugtuan, itaton mga kasi mga kababayan, pag-uhuli natin, Man, ginaaro man lahaton, binagol, tuba. Tinood. adi na o. May mga binagol kasi nga, matamis induro. Ini sakto la. Sakto la. Sakto gula nakabutang. Ah! Yung may daliwat kong nagamit, binagul, ginagamit nira. Diri, bagol. Subad la, ang ginagamit nira, balanghoy. Langgoy. It original nga yan, postal yan, good ginagamit. Talyan. Talaga. Yan na ileti, gusto lang nato ni Pacquiao, ni Congressman, kung itong paghimo, itong ordinaryo nga binagul, pero manlot itong lifespan ni niya. Oo, it's shelf life. 1 week gihapon. 1 week. 1 week sa numapanos. So kinanglan within 1 week, makaon ko niya. Oo. Pero kung igkakada mo, ref,
I-reflect kumbaga gusto mag-uriya. Mga kasangkayan, amoy ni naton niya na igipakita iyo piagihan kulturan waray kami ni Congressman Bem Noel nya kadamo-damo iton aton mga angay sa dang ikaparayaw din ni Harion 8 nga pwede naton maipakita or may pagmalaki nga iba-ibang mga lugar kung nga damo ito naton mga magrasang mga pagkaon niya well known nagya pa iba-ibang nga lugar din na bugos sa kalibutan labi na gud ini nga famous nga popular nga binagol hadagami. Sakto ito, Kap, no? Manalati, damo durong salamat. Diri kay ikaw la. Dagami has always been famous for its binagol and you're one of the pinaka-maihana nga naglililuton binagol. Damo durong salamat kay gintatagan nimo it mga waray hina pagpakilala kabugos kalibutan for that matter nga iti mo serbisyo ini diri rin ni kay negosyo serbisyo gihapon ini to tell the world nga adit kultura waray adit ang diri la kami kay maihana marasa pagod haton mga kabugtuan visit our own patronize our own adin binagol maihana subok na waray kita magmakarawod yan, I'm telling you, marasa hinduro. Mga kabugtuan para mahibaruan niyo ang mga kultura ang waray. Please like and subscribe Anwaray Official na YouTube. Yan na Facebook, Anwaray page. Damo salamat din mo pa ingadlaw ato nila. Mga salamat.